بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, хвалил унти жинде тӀаде щварав чиясда махьиялъул, талкъин гьабиялъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго, ай шагьадат, ла илагьа иллаллагь абураб рагӀи махьиялъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана гъов шагьидлъун хварав чиясда мусру жемизе сунатаб бугин абун, жив жиндихъ хвараб ретӀелалдалъун. Амма гъосда тӀад гӀемерал ретӀелал ругонанани, би бахараб ретӀелалдалъун вукъизе рекъараб бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана гъов шагьидлъун хварав чи жив вукъиларин абун, гъосдаса бахъизе тӀадаб бугин абун, гъос чара гьечӀолъиялъе гӀоло дарейду ретӀел ретӀун букӀун батананани. Гьединго нехеца цӀалана сунатаб бугин абун хвалил унти жиндихъе бачӀарав чиясе махьизе, сунатаб бугин абун, бергьинабураб рагӀиялда рекъон балугъалде вахичӀев чи вугонигицин гъов, ла илагьа иллаллагь абураб рагӀи махьизе сунатаб бугин абун, аварагасул хӀадис букӀиналъе гӀоло сунатаб бугин абун, гъоб ла илагьа иллаллагь абураб рагӀи хвалил унти тӀаде щварав чиясда махьизе. Гьединан жиндир ахирисеб калам ла илагьа иллаллагь бугев чи алжаналда тӀадегӀанаб даражалда кверщел батарал чагӀигун цадахъ алжаналде гьев лъугьунин абураб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀолойин абун. ГӀалимзабазул цо жамагӀаталъ абунин абун, гъов хвалил унти тӀаде щварав чиясда МухӀаммадур Расулуллагь абураб рагӀиги махьилин абун, гьединго гъов исламалда хвей къасд букӀиналъе гӀоло, бусурманчин абулареб букӀиналъе гӀологи, гъоб кӀиябго шагьадат битӀун горонанани, гьеб рагӀи нахъе чӀвараб бугин абун, гъов итакги бусурманав вукӀанин абун, гъоб ла илагьа иллаллагь абураб рагӀи досда махьиялдалъун мурад бугин абун, гъосул ахирисеб калам букӀин ла илагьа иллаллагь абураб рагӀи, досие доб алжаналъул тӀадегӀанаб даража щвезе букӀине. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: وبحث تلقينه الرفيق الأعلى، لأنه آخر ما تكلم به رسول الله صلى الله عليه وسلم، مردود. ГӀалимзабазул цо-цояца бахӀс гьабейила, доб хвалил унти жинда тӀаде щварав чиясда махьилин абун, ар-Рафикъул АгӀла абураб рагӀи абизе, ай, БетӀергьан Аллагь, дуца дун алжаналъув бищун тӀадегӀанаб даражалда чӀезаве, лъугьинаве абураб магӀна жиндир бугеб рагӀи гъосда махьилин абураб рагӀи гӀалимзабазул цо-цояца гьединан бахӀс гьаби, гьеб ар-Рафикъул АгӀла, алжаналъуб тӀадегӀанаб макъам, даража жиндие кьейин абураб рагӀи аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул жиндалъун кӀалъараб калам, гьеб ахирисеб калам гьеб букӀиналъе гӀоло. ГӀалимзабазул цо-цояца бахӀс гьаби ар-Рафикъул АгӀла абураб рагӀи гъосда махьилин абураб, гьеб нахъе чӀвараб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гьеб махьизе гьечӀила. بأن ذلك لسبب لم يوجد في غيره، وهو أن الله خيره فاختاره. Щай гъоб нахъе чӀвараб бугебин абунани, гъол гӀалимзабазул цо-цояца бахӀс гьаби, хвалил унтиялда вугев чиясда ар-Рафикъул АгӀла абураб рагӀи абизе махьилин абураб жо нахъе чӀвараб щай бугебин абунанани, щайгурелъила, гьеб бугила цо сабабалъе гӀоло, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гъоб рагӀи аби, ахирисеб калам жиндир букӀараб, тӀадегӀанаб даража жиндие кьейин абун, ар-Рафикъул АгӀла абулеб жинде, гьел гьеб аварагасул калам жиб букӀанила цо сабабалъе гӀоло, Цо сабабалъе гӀоло букӀараб жо бугила гъоб, цогидасухъ жиб батичӀеб. Ай авараг горев, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама горев, цогидасухъ жиб букӀинчӀеб цо сабабалъе гӀоло букӀараб жо бугилеб. Гьеб сабабги бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, ТӀадегӀанав Аллагьас аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, ихтияр кьунила тӀаса бищизе, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, дуниялалъул рокъов нахъе хутӀиялда гьоркьобги, гьединго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьеб Ар-Рафикъул АгӀла, алжаналъуб тӀадегӀанаб даражалда жив нахъ регӀиялда гьоркьобги тӀаса бищизе Аллагьас аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, ихтияр кьунила. Аварагасцинги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьеб алжаналъуб тӀадегӀанаб даражалда жив нахъ регӀизави, гьеб тӀаса бищанила, гьелеб сабабалъе гӀоло букӀараб жо бугила гъоб, цогидасухъ жиб букӀинчӀеб. Гьелъие гӀоло гъоб Ар-Рафикъул АгӀла абулеб рагӀи махьиларила гъов хвалил унтиялда унтун вугев чиясда, гъосда махьилила ла илагьа иллаллагь абураб рагӀи. وأما الكافر فيلقنهما قطعا مع لفظ أشهد لوجوبه أيضا على ما سيأتي فيه. Гьанже кафурчийин абунанани, хвалил унтиялдалъун жив унтун вугев, гьев кафурчиясда гъоб кӀиябго калима рагӀи махьилила, ай ла илагьа иллаллагь МухӀаммадур Расулуллагь абураб гъоб кӀиябго рагӀи чӀван къотӀун, щибниги гӀалимзабазул разногласиеги гьечӀогун гъосда гъоб махьилила. Жеги-жоги ашгьаду абураб рагӀигун цадахъ, ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь абураб рагӀи гъосда, кафурчиясда, хвалил унтиялдалъун унтун вугеб мехалъ махьилила. Гьеб тӀадаб букӀиналъе гӀоло гьединго, ай ашгьаду абураб рагӀи ла илагьа иллаллагьалда цебеги, МухӀаммадур расулуллагьалда цебеги абизе тӀадаб букӀиналъе гӀологи бусурманлъизе ккананани. Бусурманлъизе кканани гъоб ашгьаду абураб рагӀи абизе кколевлъидал, гьелъие гӀоло дов кафурчиясда, хвалил унтиялдалъун жив унтун вугев, чӀван къотӀун гъосда гъоб кӀиябго махьилила шагьадат, нехее дагьаб нахъа бачӀине бугеб жоялда бан, ай исламги босун, хадусан исламалдаса чи кафурлъиялъул бицунеб бетӀералда нехее хадусан гьединан бачӀине бугеб гӀадинан, гъосда, кафурчиясда, хвалил унтиялдалъун жив унтун вугев, гъоб ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь абураб кӀиябго шагьадат махьилила. إذ لا يصير مسلما إلا بهما, щай гъосда гъоб махьилебин абунанани, гъоб кӀиябго шагьадат битӀиялдалъун горонани, бусурманавлъун чи лъугьунарев вукӀиналъе гӀоло гъосда гъоб махьилила. وأن يقف جماعة بعد الدفن عند القبر ساعة يسألون له التثبيت ويستغفرون له. Гьединго сунатаб бугила жамагӀат чӀезе, хварав чи вукъун хадусан, гъов хварав чиясул хобалда аскӀор чӀезе сунатаб бугила цо жамагӀат, сагӀаталъ жодоца гьесие гьарулеллъун, ай хӀакъаб рагӀиялда дуца, БетӀергьан Аллагь, гьев чӀезавейин абун, ла илагьа иллаллагь, МухӀаммадур расулуллагь абураб рагӀиялда дуца гьев чӀезаве абун, гъодинан гъосие сагӀаталъ гьарулеллъун, гьединго досие, хварав чиясе, мунагьал чури тӀалаб абулеллъун, сагӀаталъ цо жамагӀат гъосул хобалда аскӀоб чӀезе сунатаб бугила. وتلقين بالغ ولو شهيدا كما اقتضاه إطلاقهم خلافا للزركشي بعد تمام دفن. Балугъалде вахарав чи хвараб мехалъ, гъосда талкъин абизе сунатаб бугила, ай балугъалде вахарав мехалъ, балугъалде вахарав чи хун вуго, гъов вукъараб мехалъ, гъосда тӀад талкъин цӀализе сунатаб бугила. Шагьидлъун хварав чи гъов вугонигийин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Шагьидлъун хварав чи вугониги, балугъалда вахарав чи хун ватанани, гъосул хобалда тӀад талкъин цӀализе сунатаб бугила, гьединан общий куцалда абун тараб жоялъ. Гьеб тӀалаб гьабулеб гӀадинан. ГӀалимзабазул жамагӀаталъ гъов хварав чиясда, балугъалда вахарав, гъосда талкъин абизе сунатаб бугин абун тун бугила. Эхиялда цинги шагьидлъун хварав чи вугонигицин, гъосда талкъин абизе махьизе сунатаб бугила нехеца гьабсагӀат цӀализе ругел рагӀаби. Амма Заркаши абулев гӀалимчиясул гӀаксалдейила, гьес абулеб буго, шагьидлъун хварав чиясда талкъин гьабуларин абун, щегорехи гъосда Мункар-Накирас суал цӀехолареб букӀинахье гӀолойила. Гъов хварав чи, балугъалда вахарав чи, тӀован вукъун вахъун хадусан, талкъин гьабизе сунатаб бугила. فيقعد رجل قبالة وجهه ويقول. Цинги нехеца абураб мехалъ, балугъалда вахарав чи хвараб мехалъ, тӀобан гъов вукъун вахъараб мехалъ талкъин гьабизе сунатаб бугин абун, цинги талкъин гьабулев чи жив гӀодов чӀелила, гъов хварав чиясул гьумер бугеб рахъалда данде битӀун. Ай къиблалдехун вуссун лъун вукӀуна кванараб хьибилалда хварав чи, гъоло гъосул гьумералда данде битӀун талкъин цӀалулев чи гӀодов чӀелила, гъов талкъин цӀалулев чиясги жинца абилила: يا عبد الله ابن أمة الله، اذكر العهد الذي خرجت عليه من الدنيا. Дов талкъин абулев чияс, гъов хварав чиясул гьумералда цеве гӀодовги чӀун абилила: Ле, Аллагьасул лагъ, Аллагьасул гъаравашалъул васлъун жив кколев, дуца ракӀалде щвезабейила мун жинда дуниялдаса къватӀиве вахъараб дуца Аллагьасе гьабураб къотӀи, ай, Аллагь цо гьавиялдалъун гьабураб къотӀи, дуца ракӀалде щвезабейила, рехсейила. Щиб гьеб къотӀийин абунанани, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго: شهادة أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا رسول الله. Гьеб къотӀиги бугила шагьадат битӀи, жиндие гӀибадат гьабизе щибниги жо мустахӀикъаб гьечӀин абун, рекъараб гьечӀин абун, цохӀо ватий тӀадав Аллагь гуронани, жиндие щибниги гӀахьалчиги гьечӀев. Гьединго МухӀаммад аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, халкъалъухъе дин махьизе витӀарав Аллагьасул расул вугин абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьеб дуца ракӀалде щвезабейила. وأن الجنة حق وأن النار حق, гьединго дуца ракӀалде щвезабе, хӀакълъунго алжан хӀакъаб букӀин, гьединго жужахӀги хӀакъаб жо букӀин, жиндихъ щаклъи гьечӀеб. وأن البعث حق وأن الساعة آتية لا ريب فيها, гьединго дуца ракӀалде щвезабе, хӀакълъунго хун хадусан тӀаде рахъинари гьеб хӀакъаб букӀин, гьединго къиямасеб къо чӀейги, жиб щибниги щаклъи жиндихъ гьечӀого жиб бачӀунеб букӀинги дуца ракӀалде щвезабе. وأن الله يبعث من في القبور, хӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьасги хабалъ ругел хварал чагӀи тӀаде рахъинаризе рукӀинги дуца ракӀалде щвезабе. وأنك رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. Гьединго дуца ракӀалде щвезабе, хӀакълъунго мун Аллагьасда рази вугин абун, Аллагь БетӀергьан Аллагьлъун вукӀиналда, гьединго мун исламалда рази вукӀиналда, гьеб динлъун букӀиналда, гьединго МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьев авараглъун вукӀиналда мун рази вукӀинги дуца ракӀалде щвезабе. وبالقرآن إماما وبالكعبة قبلة وبالمؤمنين إخوانا. Гьединго дуца ракӀалде щвезабе Къуръан букӀиналда мун жинда разиявлъун, имамлъун жиб букӀиналда, ай бусурбаби жинда нахъ рилълъунеб Къуръан имамлъун букӀиналда мун рази вугин абун, гьеб дуца ракӀалде щвезабе. Гьединго КагӀба киналниги бусурбаби какилъ жинде руссунеб къиблалъун букӀиналда мун рази вугин абун. Гьединго муъминзаби дур диналъул вацал рукӀиналда мун рази вугин абун. ربي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Дир БетӀергьан Аллагьги Аллагь вугин абун, жиндие гӀибадат гьабизе щибниги жо батараб гьечӀин абун Аллагь гуронани, гьев Аллагьасдеги дица дир киналниги ишал тӀамун толин абун, гьев Аллагьги тӀадегӀанаб кӀудияб гӀаршалъул БетӀергьанав Аллагь вугинги абун. Гьеле гьеб талкъин гьабилела хварав чи тӀован вукъун хадусан. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги цӀалараб гӀелмуялда нихъ нахъ рихьине, гьеб талкъин нехеца чи хвараб мехалъ цӀализеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.